ADB sei apoia nafatin Timor-Leste nia luta ba dezenvolvimentu país. Prezidente Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ho delegasaun iha kinta semana ne'e to'o iha Timor-Leste, ne'ebé simu husi Ministra Finansas no Ministru Transporte no Komunikasaun. Hafoin ne'e, líder ADB hala'o enkontru ho Ministru Transporte no Komunikasaun no parseiru sira kona-ba konstrusaun no espansaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Hafoin enkontru, Prezidente ADB observa espasu sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato no terminál tuan ne'ebé mak iha faze reabilitasaun. Nune'e hafoin vizita, Prezidente ADB hateten nu'udar parseiru di'ak Timor-Leste, nia sei apoia nafatin Timor-Leste iha prosesu dezenvolvimentu país. We believe the, you know, the partnership between ADB and Timor-Leste is very strong, and I promise this partnership will be even stronger. And my visit to this international airport is really excellent example. You know, our 300 million investment demonstrates a great opportunity for the future. This is not just for infrastructure, but this is a really, you know, great gateway of Timor-Leste to the world. The opportunities for investment, tourism, and for, you know, even the regional connection, connectivities. So we believe we are transforming this, you know, great infrastructure as the gateway for the world. But, you know, even beyond, we are together transforming the future of this country. Aleinde ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun esplika, vizita ne'e nu'udar vizita traballu Prezidente ADB nian, nu'udar parseiru dezenvolvimentu Timor-Leste, ne'ebé fó apoiu ba konstrusaun no espansaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Haree terminál tuan ne'ebé ita halo hela reabilitasaun. Ne'ebé, hanesan ohin Prezidente ADB hatete ona katak aeroportu ida-ne'e la'ós de'it hanesan, la'ós hanesan infraestrutura ida de'it, maibé hanesan ita-nia odamatan boot ba liuliu atu fasilita ita-nia dezenvolvimentu iha setór turizmu, komérsiu, ho investimentu sira seluk. Tanba ne'e maka nia hanesan mós kontente bele haree no rona katak governu da-sia kontinua atu konstrui aeroportu ne'e. Ha'u temi kontinua tanba prosesu ne'e halo tiha ona iha oitavu governu. Ya. Tuir ajenda, durante iha Timor-Leste, Prezidente ADB sei bá vizita fatin Asosiasaun Kafé Timor, sei vizita projetu kafé iha munisípiu Aileu, no mós sei enkontru ho entidade sira seluk tan. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.